An der zweeter Episod vum Här Schulte sengem Guitar Workout erkläert hien eis wat Sweep Picking ass. Hola Guitaristas, haut kënnt den zweeten Deel vum 5 Minute Guitar Workout exklusiv fir den Uelzechtkanal aus eisem LGE. Haut gëtt et ganz technesch, well ech weisen iech eng Uschlagtechnik, déi an der moderner Musik vun de Gittariste benotzt gëtt. Dat ass dat wat se nennen Sweep Picking. De Sweep Picking ass also eng Plektrumtechnik, deen et erlaabt relativ schnell Leef ze spillen. Hei geet et drëms fir wierklech iwwert méi Säite konsekutiv an enger duerchgehender Beweegung erop an erof ze spillen. Wéi dat elo geet, weisen ech Iech en Detail. Mär benotzen dofir e La Majeur, eng La Majeur Triad. An zwar déi heiten, mam véierte Fanger um zwielefte Bond vun der La-Säit, dat ass de Grondtoun, an dann d'Tierce majeure, dann d'Quint mam éischte Fanger op der Sol-Säit, an dann huele mer hei nach mam zweete Fanger d'Oktav nach eng Kéier dobäi. Dat ass also deen dote Voicing. Mer fänke mam éischte Fanger op der déiwer Mi-Säit op der Tierce vum La un, hei hutt der de La, wann der elo zwee ganz Tounschrëtt erop gitt, dann hutt der hei d'Tierce majeure a vun do aus spille mer eise Laf vun haut. Ech spillen iech en eng Kéier lues vir. An vläit ganz schnell. Dat musst där nach e bësse méi übe wéi ech, fir dass der et besser hikritt. Ok, Tierce majeure. Lo kënnt eis Sweep-Technik, de Plektrum läit schonn op der Säit, ier et iwwerhaat lass geet. An da schloe mer déi Säit un, an de Plektrum, dat ass ganz wichteg, dee fält op déi nächst Säit an e bleift do raschten. An der Klassik, klassesch Gittariste benotzen déi Technik, si nennen déi Appuiando, si spillen zum Beispill mam Daumen, An den Daumen fällt op déi nächst Säit, ier se iwwerhaat emol ugeschloe gëtt. An an der moderner Musek mam Plektrum schwätzt een do vläicht vun engem Rest Stroke, well den de Plektrum op där Säit zum Raschte kënnt. Ok, mir spillen also vun eiser Tierce majeure aus, éischte Fanger, déif Mi-Säit, néngte Bond. Mir loossen en op d'La-Säit falen. Do ass eise klenge Fanger scho prett an da spille mer de Voicing, deen ech iech virdru gewisen hunn, de La Majeur Triad, mat där Technik, Mir loossen de Plektrum vu Säit zu Säit falen. Wa mer dann hei uewen ukomm sinn, huele mer nach mam éischte Fanger och hei nach eng Kéier Tierce Majeure uewen an der ieweschter Oktav bäi. Do fält de Plektrum hei an d'Eidelt eran an do ännert och d'Richtung. Da ginn ech mam véierte Fanger op den zwielefte Bond hei, do dat ass e Mi, do widderhuelen ech also nach eng Kéier d'Quint vun der, vum Arpège. An do geet et dann mam ëmgedréintene Mouvement weider, de Plektrum läit op der Mi-Säit, awer vun ënnen elo, an dann zitt en erop, e kënnt op der Si-Säit leien. Da maan ech e Pull-Off, dat ass eng Technik déi der vum leschte Workshop kennt, op den éischte Fanger, an da spillen ech de Voicing Erof mat där Technik, dass de Plektrum op all Säit zum Raschte kënnt, ier et geet. Da kommen ech hei op der déiwer Mi-Säit un an do gëtt de Mouvement nees ëmgedréint, well mir spillen de Lick zweemol hannerteneen. Ech maachen iech et eng Kéier lues vir. Mir spillen a Sextoleeën, dat heescht, dat si 6 Nouten op e Schlag, een, zwee, dräi, véier, fënnef, sechs oder een, zwee, dräi, een, zwee, dräi. De Lick geet also esou. Voilà, muss een e bësse Gedold hu fir dat ze üben. Wéi der gesitt, kann ee relativ schnell domadder spillen. Fir wann der elo doheem schonn e bësse vertraut domadder sidd, dass et iech net langweileg gëtt, kënnt der dee ganze Lick och nach e ganz Toun erof setzen, dat heescht der transponéiert op Sol Majeur. Mär ginn also e ganzen Toun erof a spillen da vum siwente Bond aus. Genau dat selwecht. Dann hu mer Sol Majeur Triad mat Sweep Picking. Der kënnt dann déi zwee hannerteneen üben. Dann hutt der schonn eng flott Akkordprogressioun, zum Beispill iwwer déi zwee Akkorden A Power Chord an Sol Power Chord, A5, G5. Ok. Der kënnt dat och natierlech an engem schnellen Tempo üben. Dann hutt der e virtuosen Sweep Picking Lick. Thank you a bis nächste Kéier!